Aunque para la mayoría de los humanos la Tierra es solo un planeta, para muchas culturas la Tierra tenía vida y espíritu. Para los americanos, por ejemplo, era la Pachamama y para algunos asiáticos Gaia, una especie de ser mitológico que de existir representaría que nuestro planeta en sí mismo es un ser viviente. Y aunque esto nos parezca insólito, la NASA envió dos sondas espaciales en el año 2012 llamadas RBSP, las cuales captaron el siguiente sonido que desde entonces es conocido como el coro de la Tierra y que pareciese ser emitido por un ser viviente. Aunque se parece al canto de delfines o ballenas, en realidad son partículas chocando contra el cinturón de Van Allen, un campo que rodea la órbita de la Tierra y la protege de las partículas que llegan del espacio exterior.